Малиты Георгийы поэмӕ Темур Алсахъыл Цӕгат Ирыстоны исынц киноныв. Йӕ режиссер Сӕлбиты Аким зӕрдӕ ӕвӕры, поэмӕйы сюжет ӕмӕ йӕ куыд ист у, уый киномӕкӕсджытӕн цымыдисаг кӕй уыдзӕн, уымӕй. Кӕрдтимӕ тох, бӕхтимӕ ӕмӕ хӕстон архайд. Сценаримӕ гӕсгӕ сӕйраг архайӕг бахауд знаджы къухмӕ. Йӕхи ирвӕзынгӕнгӕ цы фыдӕвзарӕн фӕндӕгтыл фӕцыд, йӕ уарзон чызджы кад куыд хъахъхъӕдта, уый режиссер равдисдзӕн ӕргом аивадон ӕвзагӕй. Иу сусӕгдзинад дӕр дзы нӕй. Кинонывы архайы зындгонд каскадер. Чи у, уый тыххӕй радзурдзӕн нӕ уацхӕссӕг. Хӕзныдоны хъӕдӕй рауад ӕцӕг киноисӕн фӕз. Репетицитӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Артисттӕ вӕлладӕй сӕхиуыл кусынц, режиссер Сӕлбиты Аким дӕр йӕ къордимӕ иумӕ. Кӕмдӕр йӕ ныхас карздӕр рауайы, фӕлӕ йӕхӕдӕг зӕгъы, ӕнӕ уымӕй нӕй. Куыст ӕнцон нӕу ӕмӕ куыд ӕмбӕлы, хъуамӕ афтӕ рауайа. Кино исынц Малиты Георгийы поэмӕ Темур-Алсакмӕ гӕсгӕ. Поэмӕйы бирӕ зындгонд артисттӕ кусы: Людмила Чурсина, зарӕггӕнӕг Зара, Дмитрий Харатьян, Василий Лановой, Аристарх Ливанов, Александр Панкратов Черный, Александр Михайлов, Феликс Царикати ӕмӕ Поэмӕ фыст ӕрцыдис 100 азы размӕ. Цы койтӕ дзы кӕнынц, уый та 200, 300 азы размӕ уыдис. Мӕ нӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы рӕстӕгмӕ раздӕхӕм. Ма Зӕгъӕм, махмӕ дӕр ис нӕхи Ромео ӕмӕ Джульеттӕ. Кинонывы сюжет у цымыдисаг, хъӕздгуыты ӕмӕ мӕгуырты хсӕн ӕнусон тохыл, ӕнамонд уарзондзинад ӕмӕ ӕцӕг хӕлардзинадыл. Кинорежиссер ӕппӕт хабӕрттӕ нӕма хъӕр кӕны. Фӕнды йӕ, цӕмӕй кинонывмӕ куы бакӕсой адӕм, уӕд сӕ ӕнӕмӕнг бафӕнда поэмӕ чиныджы бакӕсын дӕр. Уырыссаг ӕвзагмӕ йӕ раджы ратӕлмац кодтой, ӕвӕрд ӕрцыд зындгонд театрты сценӕйыл. Сӕйраг рольтӕ та хъазынц номдзыд актертӕ. Ныр ацы кинонывы та архайынц бӕхты паддзахадон драмон театр Нарты барджытӕ. Мах бӕхтимӕ рагӕй стӕм, театр куы райдыдта йӕ тӕккӕ райдианы ерынмӕ. Киномӕ гӕсгӕ у трюк дзы хъӕуы, хауын дзы хъӕуы. Ну, афтӕ зӕгъӕн нӕй мӕ мӕнӕн сон у. Хаугӕ дӕр кӕнӕм, гӕпптӕ дӕр кӕнӕм, ну, алы хабар дӕр. Бӕх дӕр фӕлдахӕм. Йӕ хъуыдытӕ кинонывы равдисын ӕмӕ сӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ сӕвӕрыныл Сӕлбиты Акимӕ ныххуыс кӕны Уыртаты Эльбрус. Уый дыууын ӕхсӕз азы цӕры Хуссар Африкӕйы, у каскадер ӕмӕ сценарист. Бирӕ рӕстӕг кусы кинематографы, ис ӕм барджытӕ ӕмӕ йӕхи бӕхтӕ. Йӕ райгуырӕн бӕстӕ рох никуы кӕны, арӕх ӕрцӕуы ардӕм. Ацы хатт ӕрцыд бӕрнон хъуыддаджы фӕдыл. Йӕ райгуырӕн бӕстӕйы кинонывыл кусы фыццаг хатт. Бирӕ хатт бакуыстон историон нывтӕ, мӕ зӕрдӕмӕ тынг цӕуынц. Мӕ миддунемӕ сты тынг ӕввахс. Ныр дӕр нӕ фӕнды, цӕмӕй ацы кинонывы кӕсджытӕн балӕвар кӕнӕм ӕцӕгӕйдӕр ахӕм ӕнкъарӕн, цӕмӕй йӕ дисы бафта ӕмӕ цавӕрдӕр хъуыддӕгтыл ахъуыды кӕна. Фендзыстӕм, хъуамӕ хорз рауайӕм, рӕстӕг нӕм бирӕ нӕй, фӕлӕ мах ӕппӕт тыхтимӕ бацархайдзыстӕм. Цӕгат Ирыстонмӕ Уртаты Эльбрус ссыд йӕ фырттимӕ. Ӕппӕты зындӕр трюкты уыдон архайынц. Лӕппутӕ нӕдӕр иронау дзурынц, нӕдӕр уырыссагау. Фӕлӕ сӕ разы ӕдзухдӕр ис сӕ фыд. Уый сын ӕххуыс у, алцыдӕр сын ӕмбарын кӕны. Ныридӕгӕн съемкӕтӕ сӕ тӕмӕны бацыдысты. Цавӕрдӕр хай ист ӕрцыд Мӕскуыйы. Ирыстоны ма хъӕуы ӕппынкъаддӕр иу мӕй бакусын съемкӕтыл. Сӕлбиты Акимы ныхӕстӕм гӕсгӕ, бирӕ нал баззад. Фӕззӕджы кӕрон фенӕн уыдзӕн Ирыстоны ист кино. Пхалгаты Светлана, Пелиты Сабина, Джиголаты Карина, Цораты Чермен, Ирыстоны хабӕрттӕ.